Ssalamu ɛalaykum aytma d suyetma. Aqa neɛqeb-d ɣarwem. Nhar-a zi Budinar. Budinar Temsaman. Budinar Temsaman. Yus-d ṭṭarf i Dhar Ubarram. Ruxa ṣṣbeḥ hadi wda n 9. 9 n ṣṣbeḥ. Ma ad nṣewwar cwayt. Ma nekka ad nṣewwar cwayt, in ca Llah. U netmenna ad awen-yeɛjeb. Aqa Budinar. Budinar aqa da teǧǧa lidara, danita lmeḥkama, danita lqiyada, ma huwa lmerkez. Lmerkez n Ayt Burdyar. Da yeǧǧa lmerkez n Ayt Burdyar, da lqiyada, da jardarmiya, da aṭas n lidarat nejmaɛent danita. Sunnit Budinar zi rebda da yetɛemmar. Yetɛemmar, aqc abrid n Teqsebt. Wa d abrid n Teqsebt. Ad teffɣeḍ ɣer Ssaḥili. Wa abrid itqeɛɛad ɣer, ara d aḥnican ad tawiḍ ɣer Iɣẓer Meqqran. Cina nqeɛɛed ssa. Aqa mi ɣa nqeɛɛed. U nhar d lḥedd, qa iɛemmar ḥedd. Mara nufa ca n lmunasaba, ad nɛemmar cwayt zi lḥedd. Mara wa nufi ca, maɛlic. Lmuhim, cina neg lmuḥawala. Aqa Budinar. Budinar. Ruxa lḥaraka tiri ɣar ṣṣbeḥ, yaxu cwayt lḥal. Illa ruxa ayen yettsewwaqen. Wa Budinar yetɛemmar d ssuq di nhar n letnayen. Di letnayen i yetɛemmar ssuq. D lmarci. Tura san xibri d ttijara, lḥaraka mliḥ. Zi rebda Budinar yetɛemmar di letnayen. U ssa nneɣni cwayt. Ama cna lexmis qa wa yetɛemmar ca. Lianna lexmis yetɛemmar di lexmis n Temsaman. Lḥedd ɛawed yetɛemmar ca, yetɛemmar di lḥedd n Temsaman. Aqc neffeɣ ɣer lmarci, lmarci n Budinar aqdim. Lmarci-ya waqila ɣas ijjen, ad gen ddirasa yemken ad t-ɛedren. Waqila kumasen da yetɛeddren-t. Acḥal zeg wamec n ɛamayen ma 3 snin. Yeɛni ɛeddren dayes. Aqa mani wwḍent lacɣal. Ad tẓam aqc tamzida n Budinar. Tamzida n Budinar. Aqa waqila kumasen xeddmen dayes. Wa in ca Llah ad kemmren deɣya. Lianna ixeṣṣ-asen d ijjen lmarci tiri s lmuwaṣafat. Waqila qa xeddmen mliḥ, in ca Llah. Ikun lxir, neccin netmenna lxir. Ikun lxir, in ca Llah. Aqa Budinar. Aqa iwdan ttsewwaqen. Wanita qa yeǧǧa d afɛaran ijj nhar. Llahu aɛlam, yemken ɛad d afɛaran. Tura xdi Western Union. Katib ɛumumi. A t-aran waqila d wa, Llahu aɛlam. Ra ɛad wenni wa ssineɣ. Netta zeg umi wa as-d-nekki. Waǧi wa as-d-ntekk, ntekk-d ssa, walakin wa netbeḥḥit ca. Wa netseqsi ca min ibeddren. Aqa ljamaɛa. Ljamaɛa n Budina. Tura di l'ambulance ɛawed. Ljamaɛa n Ɛraqa d lḥedd. Qa tbelleɛ. Aqa-t di ha rqhawi ɛawed, ha rqhawi n Budina. Ad nexzar ma ntwiri ddha ubeɛran. Ad nehwa ɣer ddha ubeɛran, aqc ad nehwa di Budina. Ad nehwa ɣer ddha ubeɛran. Aqa ma yetɛemmar uxa ssuq n letnayen. Yetɛemmar cwiṭ da, cwiṭ di ccariɛ-in win. Danita yetɛemmar ssuq. Aqa-t-in d sbiṭa ḥeqqa. Aqa-t d sbiṭa. Qa bnan-t d jdid, tbarek Llah. Walakin, ɛla ḥasab min d-nnan iwdan danita, nnan acku wa days hu l'uṭur ɛad, wa days hu ixeddamen. Rubbama aqc days ca n rebɛaḍ, niɣ Llahu aɛlam, walakin lmuhim l'uṭur wa ɣasen ca ɛad. Ixeddamen ɛad wa days hu, iḍbiben wa days. Walakin lexbar ɣir mu'akkad, wa akkdeɣ ca lexbar-ya wanita. Nnan-i qa wa days hu ixeddamen. Fehmet? U linsan ixeṣṣ ad i'akked lexbar bac ad, ayen mi yeǧǧan cci wa nessin ca nican ma s tidet ma lla. Iwa qa cwiṭ n rkes ɛawed, qa rkes qa netɛic kis. Maɛa l'asaf. Maɛa l'asaf, manaya yet'assaf ṣṣaraḥa, necc wa dayi teɛjib ca manaya. Rkes-a. Li'anna wi iteggen rkes-a? Qa teggen-t iwdan. Iwdan i t-iteggen. Aqc rebni aqdim di Budina. Di Budina. Qa yemken ad aḥeɣ aman ija ɣaneɣ. Ija ɣaneɣ da ij n lmaḥal, walakin iqqim da illa lathar-nnes. Ij n lmaḥal, ija nzeddeɣ dayes da. Ẓax mani ija yeǧǧa. Wa d rebni aqdim. Aqt ccariɛ. Aqa mani yeǧǧa. Danita ija ɣaneɣ lmaḥal. Lmaḥal d ameẓyan. Ama cnawiyin di ha, aqa-ten twarit-ten. Rebni-nsen qa d wa s ucar. Cwiṭ n tsimma ɣer beɛra. Ija nzeddeɣ dayes. Win qa d ddar ubeɛran. Qa d ddar ubeɛran. Qa d ddar ubeɛran. Ddar ubeɛran. Aqa ifasiyen. Axeccab umɣar. Imijiyen. Arjitin. Wa ssneɣ Rebbi d ḥziyem win. Win d ḥziyem. Ṣafi. Cnaɣni cwiṭ ssiha. Qa-t-in Rebbi dayes sbiṭar, dayes dar l'umuma. Inna twariɣ diha dar l'umuma, tura dayes dar l'umuma. Aqc rebni uspanyu. Wala mcani ǧa tabiɛ lqiyada kmel. Amcan hawa. Ǧa tabiɛ lqiyada, qa bnan di ijnina d jdid ɛawed as-manahin. Tura rebni uspanyu. Aqa min d-yeqqimen zi lathar n Spanyu. Aqa rebni uspanyu, ha. Aqt wanita. Aqa da cwiṭ n buzizu. وعليكم السلام ورحمة الله. Aqa nṣewwar ddar ubeɛran. Aqa ddar ubeɛran yettḍhar mliḥ. Aqa ha. Wa aqa sbiṭar ḥeqqa, wa ta sbiṭar, inna tini d Rebbi dar l'umuma, wa lmeɛlumat nican. Tin qa tura dayes dar l'umuma, walakin mara din can Tenni neẓra mneɛ n jina. Tura dayes dar l'umuma, wala tin qa d sbiṭar, tin qa ssnex-tt, tin mt'akked. Tin d sbiṭar. Wanita qa d dar ubeɛran. Wanita d Wudina, tabeɛ i Wudina. Win swadda i dar ubeɛran qqaren-as axeccaw umɣar d Ijabriwen. Win d Ifasiyen. Wanita, win ǧayna. Wa d Ifasiyen. Cwayt ssa, ṭṭarf-nnes ḍharen-d Iɣeccamen. Ad teɛded cwayt da, turi d Imijiyen. Aqci Imijiyen. Maqc, kalɛada reksex ɛawed. Maqc reksex. Qa d dar ubeɛran, qa d dar ubeɛran, ɣas abrid ruxan lgudru. Min ixs ad yaḥ ad ig can ljelsa di dar ubeɛran, qa din i yina. Lmuhim, d wanita kan, qa nɛemma ad ruxex ḥit 10 minutes u ci ḥaja. Ttmenna ad awem-iɛjeb vidéo-ya. Awem-d-nṣewwer ca nneɣni in ca Allah. Ad wen-nini ssalamu ɛlikum. Ar twara nneɣni in ca Allah.